les grives. Dans la vigne escarpée aux mains pommiers sauvages, crispent sur l'horizon ses bras torts et rugueux, elles viennent s'abattre avec des vols fougueux, cherchant la solitude et le friand breuvage. Or, sachant qu'avant peu l'on voudra vendanger, et qu'il faudra bientôt que les pommes s'en aillent, les grives, sans tarder, s'installent et ripaillent au milieu d'une odeur d'angoisse et de danger. Car, malgré ce beau ciel dont l'azur se déplisse, peut-être qu'un milan plane dans l'air qui dort, et qu'un fusil rouillé cache un éclair de mort derrière le buisson qui lui sert de complice. Qu'importe, les raisins bannissent leurs effrois. D'ailleurs, le pays triste est d'une âpre ossature, un désert, aux trois quarts en friche, et se sature du mystère embrumé qui sort des ravins froids. Alors, se rassurant avec des cris folâtres, la troupe s'éparpille et tous ces jolis becs, ensemble, petits coups saccadés, drus et secs, piochent avidement dans les feuilles rougeâtres. 1000 oiseaux picoreurs, leurs amis coutumiers, s'en vont papillonner autour de ces coquettes, qui, tel qu'un volant fouetté par les raquettes, ont de gai va-et-vient des pampres aux pommiers. Sur les branches qui sont leurs mouvantes alcôves, elles font la risette aux merles déjà sous, et montrent aux pieds verts les lorgnes en dessous, leur petit ventre blanc semé de taches fauves. En vain l'écho du gouffre porte jusqu'en haut le fracas de la Creuse, au loin battant ses rives. Le tapage des jets, des merles et des grives couvre ce grand murmure et remplit le coteau. Et tout cela se cogne aux vieux échalas maigres, en piétinant des pots de raisins verts et bleus. Et sur l'arbre, ou par terre, en quelques trous sableux, fouille jusqu'au pépin la chair des pommes aigres. Mais déjà les oiseaux, à force de pinter, n'ont plus cet œil perçant qui vous voit d'une lieue, et le dandinement moins souple de la queue annonce que leur vin commence à fermenter. On dirait maintenant de mauvais acrobates qui marchent sur le ventre, un barreau dans le cou. L'ivresse qui les prend leur met du même coup de la colle sur l'aile et du plomb dans les pattes. Et lorsque le soleil éclabousse de sang, le sommet de la côte broute les ânesses. Enfin, n'en pouvant plus, les grives ivrognesses trouvent le sol fugace et le rameau glissant. Adieu bonbons, adieu l'orgie et les roulades. Tout tourne et se confond en leur petit cerveau. Elles vont dans le soir comme dans un caveau, avec des rampements et des dégringolades. Et tandis que la nuit apprête son fusain, chacune au pied du cep et sur le haut de l'arbre, ferme l'œil et se tient comme un oiseau de marbre, ou vole en titubant vers le taillis voisin. Et maintenant qu'au cieux a teinté l'or brune, les grives en sommeil et vont cuver sans bruit. Tout ce cidre et ce vin bu à même le fruit, dans la fraîcheur de l'ombre, où rit le clair de lune.